Республикӑра кӑҫал 190 пин ытла чӗрчуна урнӑ чиртен прививка тунӑ. Кун пирки ветеринари служби пӗлтерет. Ҫакӑн тухӑҫӗ пур-и, специалистсем уҫӑмлатрӗҫ. Кӑҫал урнӑ чирпе чирлекен пӗр такана, пӗр кушака тата виҫӗ тилле тупса палӑртнӑ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ку чире тилӗсем сарнӑ. Элӗк, Канаш, Хӗрлӗ Чутай тата Етӗрне районӗсенче пулнӑ вӗсем. Кӑҫал лару-тӑру лайӑхрах. Пӗлтӗр пулса ку датӑна 54 неблагополучный пул. Кӑҫал, значит, 5 неблагополучный пункт. А мӗне пула ҫав чӗрчунсем урса каяҫҫӗ, урнӑ чирпе чирлеҫҫӗ? Ку чир вӑл природно-очаговый. Вот, вӑл природно-очаговый чир. И вот кашни ҫул вӑл пулать. Но эпир вот мерӑсем принимать тӑватпӑр, плансем составлять тӑватпӑр, разъяснительную работу. Чӗрчунсем ан чирлеттӗр тесе мы эпир, значит, иммунизировать тӑватпӑр. Значит, дикой фаунӑра то же самое мероприятисем тӑватпӑр. Урнӑ чир чӗрчунсемшӗн кӑна мар, ҫынсемшӗн те хӑрушӑ. Ытларах чухне унпа чирлӗ чӗрчун е ҫын ҫыртсан сӗлеке урлӑ куҫать. Нумай вӑхӑт хушши палӑрмасӑр вӑл тӗп нерв тытӑмне хавшатать. Алена Алтухова, Игорь Зверев, Республика.